Salut les amis, c'est jeudi, comme chaque jeudi ou chaque vendredi, une nouvelle aventure commence. C'est parti pour un bivouac d'une nuit dans cette belle montagne. Voilà, nous sommes arrivés là où la piste ne permet plus de rouler en voiture. Alors nous avons de descendre dans notre matériel. Mon ami est allé trouver où garer la voiture, je l'attends. Je suis venu directement du travail. Et c'est parti pour un bivouac d'une soirée. Nous allons partir sur cette piste-là, ce sentier, pour arriver à notre camp. Ce sera une marche, notre camp habituel bien sûr. Donc ce sera une marche de 3 km environ. 3 km environ entre la piste et la forêt. Nous allons atterrir dans notre camp. Nous arriverons à notre camp d'ici. Il fait encore jour, mais j'espère bien arriver là-bas dans la lumière du jour, parce que sinon ça va pas être facile l'installation du campement. Voilà, c'est parti les amis, le brouillard commence. Mon ami est arrivé, il a garé la voiture et c'est parti. Je ne l'ai pas vu venir celui-là. C'est parti pour une nouvelle aventure. Allez, ciao ciao, on se retrouve au camp. Là, on s'enfonce dans la forêt. On va laisser la piste là. Maintenant, place à la forêt. Voilà, nous sommes arrivés. Nous sommes arrivés enfin. Avec une petite marche, alhamdoulilah. Nous sommes arrivés dans la lumière du jour. Ça va nous permettre d'installer notre camp. Notre stock de bois est toujours là. Notre foyer de feu est toujours là. Tout va bien dans le meilleur du monde. Allez, à tout à l'heure les amis.
café de bois. Café de feu au bois. Café au feu de bois. Café au feu de bois. C'est le camp. Pour commencer la soirée, on n'a pas trop faim. Voilà, un petit camp primitif comme d'habitude, assez mouillé. Avec les moyens du bord. Pas de chichi. Pas de chichi, aucun. صباحكم بالخير الأحباب. بونجور بونجور. Le réveil du matin. أولا نحبوا نبات في الجبل. cause de ça. Réveil. Face à ce paysage. Et le son de la forêt. Les chants des oiseaux. La nature se réveille. Bon, elle est réveillée depuis assez longtemps. Ah ouais. Le feu s'est éteint. On va préparer notre petit déjeuner. Le départ pour une randonnée découverte. Voilà, notre petit déjeuner. Une petite omelette pour se donner des forces. En attendant le départ. Pour un petit café là-bas. صباح الخير الأحباب. Bonjour. Notre dose café. Avec cette vue magnifique en prime. المرقاده مش نقعد نشوف واش نديرو وي واش نديرو قولي بالك ما نقدرش نمشي سينو نكملو في الكون ونزاب لا روندوني هكذا صايبين نروحو في الكون نحكمو بلايصه ملاحه نتغداو فوالا هاو شونجمون دو بروغرام اون لايف. السلام عليكم. السلام عليكم. من أنتم؟ نحن المغامرون، نحن عشاق الطبيعة، عشاق الجبال. وماذا تفعلون متعنكشين لابا؟ أنا مسترخين. إنكم متعنكشون. الأمطار الله أعلم، لا أظن.
on s'excuse على لا فيرسيون سيلفي. عندنا شكون يصورنا، ما صورناش مع بعضنا ليزابار واحد. غدانا خويا، انا غدانا في الكون كلش dans le sens moyen des bords, dans le sens primitif. Voilà. صح علينا وصح عليكم. Une habitude que nous avons pris après chaque aventure, c'est de remettre l'endroit dans sa situation initiale, voire mieux. Nettoyage général, extinction du feu. Ce qui reste des ordures, on l'emmène avec nous. C'est pas vraiment difficile. Et la prochaine fois quand il revient, on trouvera toujours un endroit beau et propre pour passer des bons moments. Fin de l'aventure.